phaj thib rau los yog phoj rau, mas yuav hais txog xas nyas thiab a nub xas nyas nyob rau Vias Cas ua a nub xas nyas 18 nqe. Tsis yog kuv tus Txooj Yias no mus no ua, tiam sis hais li no ces ob tog neeg yeej lav paub hais tias muaj tsab xas nyas ntawd. Tiam sis thaum tsov rog tag, ua cas tog faim xaib los lawv tiv a vuv, tog faim qhuav no ces sib tw muab phom coj mus kaw cia. Ib txhia cov tuav tej riam phom hauv tseem muab nyiag muag thiab. Ces zaum no tsab xas nyas ntawd tau hais tseg hais tias Nplog ob tog los luam ua ke, tsis pub ib tog twg kws am naj ib tog. Tiam sis thaum tog faim xaib los luag tiv a vuv tog faim qhuav coj riam phom mus kaw tas. Qhov ntawd yog los ntawm ob tug nom tswv Nplog lub hom phiaj, yeej tsis pub tog faim qhuav no khwj vam. Tiam sis qhia nej sawv daws paub hais tias txoj cai hauv ntiaj teb no, nej yog thab npas los nej yeej yog ib haj yam lub oo koos loj. Lawv tog faim qhuav ntiaj teb tso cai lawv yeej yog oo koos tom xub thiab. Mas cov nom tswv, cov tub txawj tub ntse lawv paub lawm, kuv piav rau cov tsis paub. Peb tseem yog koom haum, tseem yog oo kas li xwb mas nkag tsis tau. Thaum nkag tau txog oo koos no yog ib, koj luaj mws ua ke lawm. Qhov ob no yog muaj cov teb chaws muaj power lawv twb xeem koj lawm thiaj hu tau ib lub oo koos no. Ces txawm li cas los peb los thab npas Vias Cas no luag yeej tseg koj am naj a thib pab tais no nyob rau lub hli, luag mam muaj cai muab txiav tawm. Tiam sis nais phoo Vaj Pov Khiav xyoo 1975 yog kuv nco tsam yuam kev, tiam sis lub 5 hlis ntuj vas thib 14 15 ob hnub no ib hnub ntag, ces luag tog tom ub luag yeej yuav tseev kom muab rhuav tawm. Tiam sis mas cov muaj feem xees tsab ntawv tseg nyob rau hauv xam nyas, lub xam nyas no, luag hais tias tsis tau txoj cai xam kus tsis yog li ntawd. Ces luag cia lub 5 hlis ntuj los txog ntua hnub vas thib 2 lub 12 hlis ntuj xyoo 1975, txwm nkaus rau lub hlis uas txiav tog faim qhuam tsis khwj vam dab tsi, saum kas moos los tsis hais, ho tias yog li no ces yuav mus kom kas sib ntaus sib tua los tsis muaj. Luag muab peb am naj a thib pab tais txo tawm hnub ntawd lawm, qhia rau sawv daws paub. Mas tsis yog luag tsis ua rau peb, txoj cai luag yeej coj ncaj, tiam sis vim tsis yog peb tsis paub, cov nom tswv Nplog los yeej paub, tiam sis lub hom phiaj yog ob tog nom tswv yeej toob kas kom cia tog faim xaib los ua tswv teb chaws. Rov qab hais rau thaub qab, lawv lub hom phiaj yog yuav muab phab ib xam rov qab, mas thiaj li los txog qhov no. Ces ib txhia ces yuav hais tias cas xam nyas, lub xam nyas no tsis muaj qhov maim, muaj kawg, muaj tiam sis peb tsis txawj tswj. Ces zoo li cov ho nyob toj roob hauv sab es lawv ho sawv kev sib ntaus sib tua mus ua cob fab no, ces thaum no luag cov tub xov xwm los mus tshuaj hais tias nej pab no puas yog pab faim qhuam? Pab pem lawv hais tias peb yog cov tub rog pej xeem tsis txaus siab tau lav thib communist, mas peb thiaj sawv tua xwb. Ces txhais hais tias tsis nkag lub hom phiaj, ces ua mus ua los thiaj li thiaj mus tsis tau. Ces qhia rau nej sawv daws hais tias peb thaum zoo li no ces peb tsis muaj dab tsi lawm na. Kwv tij phooj ywg, qhia rau sawv daws, sawv daws yuav ua dab tsi los zoo xyuam xim, rau qhov na nas xaj thiab cov muaj feem xees tsab ntawv no nyob rau Vias Cas lawv muab peb am naj a thib pab tais no ncaws tawm hnub vas thib 2 lub 12 hlis ntuj xyoo 1975 lawm, hais kom sawv daws paub.